Uqhanqalazo lwabafundi ngo-2015 yalilinge lokunyanzelisa imfundo yasimahla, kodwa nakulonyaka basemagunyeni basajongene nalengxaki kumaziko emfundo. Nangona kunjalo namhlanje urhulumente ubhengeze inkxaso-mali eyongezelelweyo ezakufaka kwingxowamali yabafundi. Cabinet met yesterday and discussed the matter of the funding shortfall which I had reported earlier in the week. And the particular issue under discussion was shortfall in the funding for the National Student Financial Aid Scheme, NSFAS, for 2021, which has delayed NSFAS in being able to communicate funding decisions to students and institutions for first-year students. Urhulumente uvumile ukuba kufuneka bajonge ezinye inkalo uqinisekisa ukuba inkxaso-mali yabafundi ikhona kuya phambili. These challenges have delayed the finalization of the registration of first-year university students. The COVID-19 pandemic has exacerbated the challenge of the scheme, some of this being the extended academic year and the number of students qualifying for funding due to parents having lost their jobs. Kusenjalo ikhabhinethi iyathumela amazwi ovelwano kusapho lukaMthokozisi-Ntumba nongutata wabantwana bane nodutyulo zewabulawa izolo koluqhanqalazo lwabafundi. Cabinet urges the police to exercise restraint whilst ensuring public order during protest and never to use live ammunition. Sebule mfundo ephakamileyo lithi inkxaso-mali NSFAS inyuke yaye kutsho ku-42 billion isuka ku-36 billion.